channel aku. Oke, sekarang aku akan membuat slime seperti ini. Jadi sekarang aku ditemukan dengan ada apa yang mau caranya? Banyak yang butuhkan adalah alat-alat yang paling penting adalah spatula dan wadah, lem slip dulu. Aku pakai merek Povinal, foam. Kalian bisa pakai apa aja, bisa pakai air, slime activator, food coloring, sabun boleh. Kalian bisa pakai sabun apa aja, bisa pakai sabun atau handphone. Bedak, aku pakai baby powder dan citra. Ini body lotion. Let's get started. Pertama-tama kalian tuangkan lemnya. Ya, kalau udah kasih air. Satu sendok makan. Aduk hingga merata. Pelan-pelan ya aduknya. Dan taruh body lotionnya secukupnya aja ya. Nanti kalau banyak-banyak jadi pil. Dah, aduk lagi. Kalau sudah seperti ini, saya kasih foamnya. Ya, 3 panci. 2 aja. Aduk lagi hingga merata. Aduk lagi, Ci. Udah. Aduk lagi. Oh my god. Kucing. Udah seperti ini. Kalian tambahkan food coloringnya. Kami pakai warna ungu, 1 tetes saja. Aduk lagi hingga merata. Aduk, Ci. Nah, kasih baby powder. 1, 2, 3. 1, 2. Kalau udah semuanya campurkan, tambahkan sabun multi. Sedikit. Aduk lagi. Kalau sudah rata semua, sini.
slime egg-nya. Aduh sih. Itu ini. Nah, jadian sih. Aduh, itu tidak. Jadi tapi masih sampai mangkoknya bersih ya. Ini sudah bersih. Ini sudah jadi sih. Dan udah jadi. Sini. Ini udah. Ini kita sampai 5. Nah, udah jadi. Nambahinkan lah. Ya. Kurang bedak. Nanti mainkan aja. Aku Oh my god. Ini yang dan kok jadi ciku ya? oh. Mau tambahkan lotionnya. Enggak. Tambahkan foam.
Kenapa tambah lagi tuh, Dan? Tambah biar tidak keras kalau dimainin. Enak dimainin. Tidak lengket. Ya kan enak kan? Dia akan tambah stretchy tapi bolong. Mantikan. Mantikan. Oke. Nah ini hasilnya. Mana? Dia main slime. Wow. Nah, Oke. jangan lupa like, comment, and subscribe, dan jangan lupa juga share and request video ini ya. Dah.